Halo Gosling, kali ini kita kedatangan keyboard mechanical. Ini katanya mau ganti switch dari blue switch ke red switch. Masalahnya ini keyboardnya itu bukan hot swap, jadi harus di solder. Oke, langsung aja kita buka dulu switchnya. Ini yang mau diganti itu cuman yang huruf abjad aja ya. Nah, ini males nih, ini harus di solder cuy. Kita tetesin dulu flux di bagian switchnya, solder, kita cabut satu persatu sampai semuanya kita lepas. Oke, kita bersihin fluxnya, lalu kita bersihin juga timah yang lama pakai Goodwick. Nah, ini proses yang saya suka nih, yaitu pasang switch yang baru. Cuma itu doang sih yang asik. Lanjut kita solder setiap switch yang udah kita pasang supaya kuat gak lepas. Oke, udah nyala deh. Enak nih, silent juga suaranya. Mantap. Thank you Gosling, bye bye.